Пичи Пурга черкогуртысь Татьяна Петрова вить нылпиослэн анайзы. Бадӟымъёсыз пыд йылазы рос-прос луо ни, бордаз оскымон юрттӥсьёсыз будо на. 17-тӥ арын пие одӥгез международный торговый биатлонын участвовать кариз. Отын нырысетӥ инты басьтӥзы соос. Соин йырин мон кыре потӥ. Адӟизы озьы. Татьяна Петровалэн сюлэмызлэн шунытэз ваньмызлы пачылэн тырме. Нылпиосыз пӧлын вань сӧсырез но, вордыны басьтэмез но. Улонын озьы пӧрмиз, кышномурт огназ кылиз нылпиосыныз. Кужмо но огдыре ненег луэменыз ваньмызлы адӟем карымон. Котькуд ласянь тани учкыны ке, со зэмос анай, со ваньмызлы, ваньмызлы кыл шедьтэ. Школаын но тани сое шуо, со кадь анай ӧвӧл дыр, со туж сюлмаське, весь юалляське, кытын мар юрттэт сётоно, кыӵе дышетско со пиосыз. Ну, ваньмыз сыӵе анайёс дыр но. Мон сое тӥни умой тодӥсько соин. Адӟем карымон анайёсты шаерын 2005-тӥ арын пусйыны кутскизы. Со дырысен элькунысь трос пинал будэтӥсь 689 анайёс та данъетэз басьтӥзы ни. Озьы трос нылпиё семьялэн инлыкез эшшо но вылӥе ӝутӥське. В Удмуртии 21 273 многодетных семьи, что составляет 9% от общего числа, и что почти в два раза больше, чем в среднем по стране. Это означает, что дети, семья — один из основных и важнейших институтов. Туэ анайлэн данэз, пусэз шаерысьтымы 25 кышномуртъёс басьтӥзы. Соос пӧлысь 19-эз гурт ёросъёсын улӥсьёс. Кизнер ёросысь Надежда Князева но дан пус басьтэмзэ пусйыны ньыль нылпиоссэ гурзэ эстыса возьмалоз. Адӟыло, бертало. Выходнойёсы табань сиын берто. Берто ке, табаньмес пыжон мын луоз кадь. Нош Удмурт йӧскалык театрысь артистъёс анайлэн нуналзы сӥзем празднике лыктэмъёслы «Алые паруса» спектакльзэс кузьмазы. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Наша Удмуртия» телеканал.